Спорты галуан Манеж ӕрцыд зынгсирвӕзт, бӕлвырддӕр та уӕллаг уӕлӕдарӕс кӕм вӕййы, ахӕм бынаты. Ахӕм ӕрмысгӕ цаумӕ гӕсгӕ ацыдысты ирвӕзынгӕнджыты тактикон ахуыртӕ, архайдтой дзы мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ ӕмӕ завод Победиты зынгхуыссынгӕнӕн бархион къорды уӕнгтӕ. Пайда кодтой сӕрмагонд гӕрзтӕй ӕмӕ асинтӕй. Ӕдӕппӕтӕй ахуырты сарӕхстдзинад равдыстой 89 адӕймаджы ӕмӕ техникӕйы дыууын авдиуӕджы. Бӕлвырд ӕмгъуыдӕй раздӕр арт ахуыссын кодтой. Ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады архайдӕй специалисттӕ разыйӕ баззадысты. Такие учения мы в течение года проводим регулярно, в частности, вот на объектах и образования, и объектах культуры мы в этом году провели уже 12 таких учений. Эти учения очень полезны и в плане отработки действий личного состава пожарно-спасательных гарнизонов, в плане организации работы территориальной подсистемы, единой государственной системы предупреждения и ликвидации чрезвычайных ситуаций.